Ce que j'adore dans mon atelier, c'est cette lumière. Elle change au fil des heures, elle danse sur ma toile et m'inspire à chaque instant. Mais des jours comme aujourd'hui, quand le soleil brille et que l'air est doux, j'aime encore plus cette liberté de pouvoir passer d'ici à là. Je profite du printemps pour installer mon atelier dehors, sous ce beau ciel bleu, au doux chant des oiseaux. Peindre en extérieur, c'est un vrai luxe. Je laisse la nature guider mes mouvements et toute cette énergie, avec bien sûr toujours mes 2 fidèles assistants. Il y a quelque chose de magique de créer entre ciel et terre, ombre et lumière, et je suis impatiente de voir le résultat.